Extrait de Moranduna, le pays d'en haut. 1492, vendredi 12 octobre. J'imagine une mer Caraïbe grise, fantomatique sous les moiteurs vaporeuses de ce petit matin tropical, silencieuse d'attendre, elle aussi, qu'à l'un de ses rivages se joue l'avenir de deux mondes. 3 vaisseaux, une nef et 2 caravelles, cabotent au milieu des Antilles, parmi les brumes qui, à ras des flots, enveloppent leurs coques aux flancs rebondis. Les équipages émergent à peine de leurs songes, noirs de crasse et presque en haillons, mangés de teigne et la faim au ventre, accueillis dans l'Alizé, au son d'une écoute frappant contre la mâture. Tels des haleurs facétieux, quelques dauphins ouvrent la route devant leurs étraves. Étrange silence que ceux qui précèdent les moments de l'histoire. Les eaux se sont tues depuis le milieu de la nuit, seuls jacassent à fleur d'écume goélands et frégates. Ceux-là même qui depuis 3 jours accompagnent les bannières de cette flotte castillane. On s'apprête à crier aux mâts de misaine. La vigie croit deviner la boursouflure du Nil. Là, quelque part, battent les fièvres des forêts amérindiennes. Christophe Colomb rêve des épices de l'Asie, sans savoir que son nom s'inscrit à cet instant dans la pierre, sous le burin de la postérité. Quelle moue ébahie est la sienne, qui, du conquistador incrédule ou du sauvage résigné, est le plus étonné. Le premier, à l'aube d'élargir les possessions de la couronne, croit atteindre par l'autre côté une contrée déjà connue. Le second craint les foudres terminales d'une funeste prophétie. Et moi qui ne suis pas crieur au sommet de la mâture d'une caravelle, moi, je pense à eux, à cette seconde précise, tandis que je contemple Moranduna, mon propre nouveau monde, au fenestron d'une maison empisée. Tel un nid d'hirondelle, celle-ci est accrochée à flanc de rocher et surplombe un miracle de verdure qu'en miniature je prendrais volontiers pour de nouvelles Amériques. Ce qui m'est donné à voir ici dépasse l'entendement. Le plateau en son entier, 15 kilomètres de large sur 20 de profondeur au jugé, est un seul et même jardin, gigantesque, où se concentre une infinie variété de paysages, d'îlots, de cultures en terrasse et de maquis divers, de bosquets tropicaux, de forêts suisses, de rizières, de parcelles de blé, de vergers et d'oliveraies. Il y a aussi des potagers suspendus, des lacs de montagne, des pacages où coulent de gros ruisseaux. Le pays d'en haut, cela saute aux yeux, est avant tout la vénération de ceux qui l'habitent pour sa terre rare, une dévotion de tous les instants à sa capacité à nourrir le peuple qu'elle porte. Il l'a métamorphosée en un autel de verdure à ciel ouvert, dédié à ces vertus mystérieuses du sol qui font germer, croître et éclore.